Үтүө күнүнэн! Бүгүн сүөһүттэн ылыллар бородууксуйа туһунан кэпсэтиэхпит. 1981 сыллаахха дьиэ сүөһүтүн иитии диэн Алексеев автордаах кинигэ тахсыбыт. Онно Дьахха үчүгэйдик ыйылла сылдьар. Сүөһүттэн ылыллар бородуукта киһи аһылыгар саамай толору сыаналаах аһылыгынан ааҕыллар диэн. Ол итинник ас дөбөҥнүк иҥэмтэтинэн эрэ буолбакка, ону ааһан ордук сибиэһэйдии бэлэмнэммит аска киһи организма сөптөөхтүк үлэлииригэр наада буолар кэлимсэ иҥэмтэлээх веществолар ситэри баалларынан быһаарыллар. Бу учуонай тоҕо эрэ сибиэһэйи этэр. Биһиэхэ былаана куссуйбут килиэби сиэн дииллэр, араанайдаан, ыыһаан. Ол гынан баран бу оччотооҕу кэминээҕи учуонайдарын үрдээн билсэллэр барытын. Ини барытын уопутка олоҕуран лабораторно үөрэтэн, онон бу табаарыс Алексеев ыйытынан сибиэһэйдиир сиэниллиэхтээх ас. Ити тоһоҕолоноро хайаатар да наада. Күн бүгүн ол эбэтэр бу таһаттан киирбит хаҥсыкпыт коронавируснай инфекцияны утары быраастар даҕаны, учуонайдар да дакаастаатылар. Иҥэмтэлээх ас, белоктаах ас эбэтэр үүт эт эрэ баар буоллаҕына биһиги бу ыарыыттан босхолонуохпутун сөп диэн ыйдылар номнуо. Онон бүгүн мин биир этиэхпин баҕарабын, табаарыстар. Биһиги элбэх сүөһү, сүөһүттэн кэлиллэр эт-үүт бородууксуйатын таһаараммыт, оҥорон таһаараммыт кураан да буоллун, курааҥҥа даҕаны дьоннор олорбуттара, бүлүгэрдээх техника сайдыбыт кэмигэр. Онно даҕаны биһиги иһин биир сүөһүбүтүн өссө өсөһөммүт, өссө куруубайдаһаммыт элбэтиэх тустаахпыт. Норуот ынаҕы аһатааччынан ааҕар хаһан баҕарар. Куруутун былыр-былыргыттан ынахпыт барахсан диэн маҥааччыйым барахсан диэн оттон онноор ырыа баар дии. Ол иһин мин бу депутат буолбутум быйыл күһүн ааҕан көрбүтүм 8 сыл буолар эбит. Ол тухары наар үүтү сыанатын үрдэтиэххэйин. Бара сатаан бу ахсынньы 12 күнүгэр 2019 сыллаахха 2020 сыллаах бюджекка сэлээркэ аҥарын уйунуохайын отчуттар ото оттоотуннар диэн көрбүппүн утары куоластаан тураннар бу дьоннор. Былаастар. Мин депутаттар эппэппин. Былаастар именно, именно былаастар утары куоластаабыттара. Онон бүгүн бу киһи өйдөммөт дьыалата этэ. Ол эбэтэр нация омук быһыытынан доруобай буолан, тыыннаах хаалан элбиэхпитин баҕарар буоллахпытына, үүт, эт ас дэлэйиэн наада буоллаҕына, эти уонна үүтү государство сыанатын үрдэтиэхтээх. Субсидия биэрэн. Разницата суох тугунан биэрэр. Сэлээркэҕэ биэрдин, үүтү субсидиялаан атыыластын, эти субсидиялаан атыыластын, балыгы субсидиялаан атыыластын. Син биир. Ол иһин бүгүн этэллэр Үүтү-эти эһиги чааһынай бас билиигит буоларгыт быһыытынан ынаххыт, сүөһүгүт, табаҕыт эһи бэйэҕит көрүнүн ээ, атыылааҥҥыт хаччыта оҥостун, ол гынан баран хомойуох иһин, билбэтим тоҕо итинник тахсарын. Эбэтэр, баҕар, коммерческай диэн ааттанар. Ол эбэтэр сиэбин, коммерсант Өйдөбүллээх тойон баар буоллаҕына, таһыттан киирэргэ наһаа нууччалыы эттэххэ заинтересованнай буоланнар бу сэлээркэ сыанатын үрдэппэттэр. Ол гынан баран Бу табаарыс Алексеев этэринэн, сибиэһэйдии тутатына сиирэ олус туһалааҕын биһиги хомойуох иһин, бу кинигэни аахпатахтар быһыылаах. Былыргы учуонайдарын да, лабораторно барытын хас эмэ сылы быһа үөрэтэннэр, хомоонну бытыктаах оҕонньоттор наука дуоктара, наука кандидата буолаллар этэ. Билин былаана эдэр учуонай элбэҕин элбэх. Ол гынан баран онтукайбыт олоххо төһө тутуһулларын ол защиталаабыт диссертацията биһиэхэ туһалыыра да суоҕа да вот вопрос. Тоҕо эрэ мин истибэтэҕим бу киһи защиталаан бурдук буолбута онон мордук буолан бу киһи диссертациятынан этиитинэн маннык чэпчэтиини киллэрэн наука доктора буолбута диэни кими да ааттаабыттарын истибэппин ээ. Ларионов уонныгар сварканы айбыта киһи барыта билэр. Ким эрэ сылгы мэччирэҥин алдьахха сүрдүк дакаастаан сылгы сылга хас гектарынан сыл таххарын таһаарбыта. Онон билбэтим. Аныгы учуонайдары хомуруйуохпун баҕарбаппын гынан баран, пока оннук ааттанар киһи суох. Итини өйдөөх эбит. Онон бу сылга саха эригэр 500 тыһыынча туонна кэриҥэ туонна ото оттуубут. Ол онно бу 405 миллион кубайы көрөммүт биһиги һэлээркэтин отуттуу кубай атыллыахтаахтар этэ баара уоҕа. Чааһынай буоллун, кэтэх буоллун, тэриллиилээх хаһаайыстыба буоллун. Оннук ону көрдөрө сатаабыппытын бу утары куоластааннар сүрдээх киһи хомойор дьыалата буолбута итиннэ. Онон бүгүн мин этэбин эһиэхэ Бу маны тохтотор инниттэн биһиги киллэриэхпит этиини баһаары думулларар этиини киллэриэхпит киллэрбиппит даҕаны үүт да сыанатын үрдэтэр этиини киллэриэхпит киллэрбиппит даҕаны сэлээркэ да сыанатын түһэрэргэ субсидия көрдөрөн киллэриэхпит киллэрбиппит даҕаны. Онон мин биир этиэхпин баҕарабын. Хайдах даҕаны кыраһыбайдык кэпсээҥҥин туоһа уох итиннэ. Ол эбэтэр былааска билигин тыа хаһаайыстыбатыгар куоластыыр депутаттар наада буоллулар. Тыа эригэр именно, тыа эригэр. Көрүҥ, биирдии кили выпускниктаах от оскуолаларгытыгар. Онно мин буруйдаахпын да. Быыбардааччы эн бэйэҥ буруйдааххын, эн наар оҕом, быраатым диэн куоластыыгын. Ону өйдөө. Наар эн куоластыыгын, миэхэ буолбатах, хомуньууска. Эн атын киһиэхэ куоластыыгын, ол гынан баран сассыҥҥыта манна сүүрэн кэлэҥҥин ытыыгын, олоҕум маннык ыарахан, маннык ыарахан диэн. Иэс олороҕун диэ, тэтэрээккэ, маҕаһыыҥҥа. Ол аата эн куоластаабыт киһини эйиэхэ үчүгэй аҕалбыт депутатын, а? Өйдөөн. Балаҕан ыйын 17 18 19 күннэригэр быыбар буолуоҕа Государственнай Думаҕа. Онно куоластааҥ обязательно миэхэ, Аммосов Петр Револьевичка. Мин итими эппиппин барытын толоруоҕум. Дьоҥҥо үлэлиэҕэ, бюджет мантан ылата. Кэпсэтии онон бүтүөҕэ бу дьоннору кытта. Махтал!